Прывітанне, гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і мы выйшлі на вуліцы Варшавы, каб запытаць палякаў пра іх стаўленне да беларусаў. Таксама мы даведаліся, што павінны рабіць беларусы, каб лепш інтэгравацца ў Польшчы, і ці праўда, што палякі ставяцца да беларусаў з пагардай. На апошняе пытанне нас наткніла кніга з відокам на польскі, дзе і прагучала гэтая тэза. Калі патрэбна, уключыце субтытры ўнізе экрана. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена да 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Pytanie do pana, jakie jest pana nastawienie wobec obcokrajowców, mianowicie Białorusinów? Białorusinów nie wiem, negatywnie chciałem powiedzieć. Nie, no to neutralne. No, szczerze powiedziawszy, nie mam określonego zdania. Do wszystkich Wydaje mi się, że tak obcokrajowców? samo jak pozostali i tak samo jak my gdzieś tam poza Polską, no. Powinniśmy być tak samo traktowani i tyle. Człowiek nic mi nie zawinił, sam w sobie pozytywne. Kraj pochodzenia nie ma znaczenia, jeśli chodzi o to, jakim jest człowiek. Bardzo dobre, jeżeli chodzi o Białorusinów. Zresztą Polska przed wojną, mieszkało tu wiele nas, i Ukraińcy byli, i Białorusini, i Żydzi, także była Polska bardzo tolerancyjna. Nie wiem, co się porobiło. Nie wiem, co się porobiło z ludźmi, nie? Przecież Polacy też emigrują na zachód, prawda, i też wyjeżdżają za pracą. Neutralne. Neutralne. Czyli tacy sami jak wszyscy? Jak ludzie w Polsce? No, oczywiście, że tak. Zwykli ludzie to zwykli ludzie. Polityka to jest zupełnie co innego. Normalne, zwyczajne. Traktuję jak każdego innego. Czyli na równi z Polakami, dobrze rozumiem? Białorusinów? Tak, Tak. na równi z Polakami. Pana nastawienie wobec obcokrajowców, może mianowicie Białorusinów w Polsce? Raczej pozytywne. Ja jestem otwartym gościem. Nie łączę tego, w sensie ludzi z tym, jakie są narodowości, tylko z tym, jak się zachowują. Więc nie mam żadnego problemu z żadnymi obcokrajowcami. Ja mam nadzieję, że jak są Białorusini, to są ci, którzy musieli stamtąd wyjechać. Nie przyjechali tu po to, żeby robić nową wbrew, tylko nie mieli innego wyjścia. Gdyby taki terror pracował w Polsce, to ja bym pojechał do Białorusi. Spotkał pan takie osoby? Nie, ale tak sobie wyobrażam, bo jestem człowiekiem, który lubi ludzi. A nie uważa, że wszyscy to są złodzieje, bandyci. Ja nie podpisuję się pod sympatią. Zresztą to chyba nawet nie chodzi o ludzi jako naród, tylko o władzę. To zawsze się chyba od tego zaczyna i na tym niestety się kończy. Więc nie mam bezpośredniego jakiegoś zdania, no ale myślę, że politycznie jestem na nie. Politycznie, w cudzysłowie. Czyli traktuje pani Białorusinów na równi z Polakami? No, staram się, jeżeli nie robią mi krzywdy, to też. Okej. I gdyby miała pani dać jedną radę Białorusinom, żeby lepiej się integrować w społeczeństwo, co to by było? Przede wszystkim być uczciwym, miłym, nie traktować Polski jak śmietnika. Tak po prostu Co pani ma na myśli? No tak, że na przykład, żeby nie rozwalać naszego kraju, nie śmiecić, nie traktować nas z góry, nie traktować nas niemiło, szanować nas, Polaków, w ogóle ludzi i szanować to miejsce, jeżeli chcą tutaj być. Co według pana mogą obcokrajowcy zrobić, żeby lepiej im się żyło, żeby lepiej się integrować w społeczeństwo? Ja pracowałem z Ukraińcami, jestem teraz na emeryturze. Pracowałem z Ukraińcami 15 lat, ale to byli ci z pierwszej emigracji, co przyjechali tu przed wojną jeszcze, nie? Wspaniali ludzie. Mówię szczerze, wspaniali ludzie pracują jak Polacy, nawet wydajnie może, bo brali kredyt na mieszkania. Tak, po prostu i chcą tu żyć, żyć i pracować, nie? Tam ojczyzna, gdzie jest chleb. Według pana coś powinni Białorusini albo obcokrajowcy robić w Polsce, żeby lepiej się dostosować do kraju, lepiej się im żyło? Znaczy, poznawać naszą kulturę i asymilować jej, to wszystko, tak naprawdę. Wydaje mi się, że jesteśmy już na takim etapie w świecie, że my jesteśmy Europejczykami, tak się powinniśmy czuć i tak samo każdy inny, nie wiem, takie jest moje zdanie.
Narodowość moim zdaniem ma trochę mniejsze znaczenie. Czy jest coś takiego, co według Pana obcokrajowcy powinni robić, żeby lepiej się adoptować, wdrążyć się w polskie społeczeństwo? Nie wiem, no pewnie szanować jakąś tam naszą kulturę, kraj i tak dalej, no ale to jak wszędzie, nie? Wszędzie, gdzie tak samo jak, nie wiem, Polacy gdzieś jadą za granicę, to fajnie jakby po prostu podchodzili z szacunkiem do kraju, do którego przyjeżdżają. No tak samo pewnie tyczy się do obcokrajowców w Polsce. Czy według Pana są niektóre rzeczy, które Białorusini powinni zrobić, żeby lepiej się integrować w polskie społeczeństwo? Myślę, że tak jak każdy obcokrajowiec. Powinien przede wszystkim podporządkować się tym regułom, które panują w tym kraju i mieć świadomość, że jest się gościem, a nie kimś, kto ma życzenia. I tyle. Jak to wygląda w relacjach z Białorusinami, no to można przewidzieć, że to jest raczej wątpliwa integracja. Tak mnie się wydaje. Ja jestem apolityczna, więc tylko tak jako ta totalny laik się wypowiadam. Więc nic więcej nie dodała. Po prostu nie wierzę, że można się zintegrować. Chociaż przecież jednostki pracują u nas też Białorusiny. Dziś traktować ich indywidualnie, to są to sobie w porządku. Ja nie jestem rasistką, więc mnie to nie mam nastawienia negatywnego w ogóle do ludzi, ani do ras, ani do żadnych tam kultur. Wręcz przeciwnie, bo jestem zawsze ciekawa cudzej kultury. Ale no, są pewne rzeczy, które znamy ich tylko tak przyrodnie, jakaś jednostka, ale trudno powiedzieć, kto to tak do końca jest, prawda? Żeby integrować się, to nie to, że pójdę i będę pracować i będę obojętna na to, co otacza tę osobę z Białorusi w stosunku do tego, co się dzieje u nas, w Polsce, prawda? I jakie będziemy mieć. Poza tym my Polacy też różnie mamy, przecież różne też tendencje właśnie relacji międzyludzkimi. Też nie zawsze nawet w stosunku do siebie, a tym bardziej wobec obcych. Też ludzie, którzy będą różnie reagować. No, więc oni też nie muszą czuć się tak za bardzo komfortowo. No, to jest chyba wzajemna relacja ludzka, więc na to nakładają się tysiące różnych elementów, ale myślę, że pomyślałaś dobrą kwestię, że to jest rzeczywiście. Tak, bo to ja mówię, że dlaczego. No jak chciałam gdzieś pojechać, to starałabym się jakby wtopić to społeczeństwo i coś dla tego społeczeństwa dać. Zrobić. I nie tylko, że chcę, tylko oni biorę. powinni dać. Tak, nie biorę. Nie tylko biorę, tylko jeszcze daję. Ale to jest taka ogólna filozofia życia. Czy według Was obcokrajowcy powinni coś robić, żeby byli akceptowani, żeby lepiej się integrować? No, Turcy robią kebaby, To nie od nich jest, to nie oni są odpowiedzialni za integrację Ukraińcy jeżdżą tu Uberami i spoko jest wszystko, jest równowaga zachowana. Mogliby trochę więcej robić eventów DJ-skich, muszę takich swoich kulturowych. Ta, no, albo jakiś running clubów założyć. Tak, ale to jest obowiązek państwa, żeby jakby wprowadzać politykę integracyjną, taką pozytywną, a niekoniecznie jakby oddolnie. Znaczy najgorsze jest izolowanie się, moim zdaniem, języków i te bariery językowe, że jednak się widzi grupki ukraińskojęzycznych i polskojęzycznych i one się tak słabo łączą, mam wrażenie. Co tym bardziej przeszkadza właśnie Tak. na przykład ochronie zdrowia, nie? No, to po prostu tworzy takie automatyczne bariery, które no, ciężko przeskoczyć i też ciężko, nie wolno być nachalnym w takich sprawach, bo to no, nie widzę jakiegoś sensu wiesz, narzucać swojego, nie wiem, swojego jestestwa dla kogoś, kto no, nie jest tak naprawdę, czuje się obcy tutaj. Generalnie positive vibes, myślę. Peace and love. Co powinni obcokrajowcy robić, żeby lepiej się integrować w społeczeństwo? Jak się dostosować lepiej? Na pewno, żeby troszeczkę też poznali naszą kulturę, bo my jak podróżujemy, to też chcemy poznać obyczaje w innych państwach, prawda? No i
jesteśmy gdzieś na wschodzie, to jak trzeba do świątyni wejść bez butów, no to wchodzimy bez butów. Tak. Także no, myślę, że powinni poznać polską kulturę. Wzajemnie powinniśmy się uczyć, ale to, mówię, to są indywidualne predyspozycje każdego człowieka. Jeśli ktoś ma chęć do tego, żeby być dobrym, otwartym, sympatycznym, miłym, uczynnym, to jaki by on nie był narodowości, to czasami to widać, czuć po człowieku. I to co mówiłem, że w każdej nacji zdarzają się jednostki pozytywne i negatywne, a to, co się dzieje w danym kraju, jak powiedziałem, nie jest winą całego narodu, tylko winą tych, którzy nim władają i dlatego można postrzegać jakiś naród w trochę innym, poprzez inny pryzmat, ale jeśli chodzi o narodowość, o ludzi, to zupełnie nie ma znaczenia. Czy pan się zgodzi z opinią, że Polacy patrzą na Białorusinów może z pogardą, że niby są gorsi? Myślę, że to nie dotyczy akurat Białorusinów, tylko Tak. tego, że niektórzy Polacy mają do obcokrajowców nastawienie inne. Niektórzy Polacy z zaznaczeniem, że nie wszyscy. Większość jednak Polaków jest świadomy tego, że jak ktoś przyjeżdża, no to z jakiegoś powodu, a nie dlatego, że mu się chce tutaj być. Jak ja bym chciał i miał możliwości kupienia domu w Chorwacji, to bym się tam też wyprowadził, ze względu na klimat. Czy ktoś by mi mówił, że jestem Polakiem, który jest pijakiem, rozrabiaką i rasistą? Byłbym oburzony. Ja nie patrzę z pogardą, nie wiem jak inni, nie potrafię odpowiedzieć za wszystkich. Nie. Dla mnie to każdy człowiek jest po prostu człowiekiem, niezależnie od narodowości. Zgadzam, są tacy. Ale to są ludzie zabetonowani we własnym kraju, a nigdzie nie wyjeżdżali. Nigdy nic nie widzieli, jak inni ludzie żyją, że Polacy też przecież jeździli do Anglii. No. Dla migrantów jedzie się za chlebem. Jeżeli ktoś przyjeżdża za chlebem, chcąc polepszyć swój standard życiowy, swój status społeczny podnieść, no to proszę bardzo. Świat stoi otworem przed ludźmi, jak to się mówi, no, operatywnymi, którzy chcą zmienić swoje życie, nie? Stary, Nie, ale to jest opinia, ale tak nie jest. Tak nie jest. Polska, Ukraina. Euro 2012. Ja pamiętam. Hit! Ja pamiętam. Ale to nie jest prawda. W sensie no, statystycznie to tak, czy ludzie Okej. aż tak Polacy się nie wypowiadają. To jest jakaś taka nagonka, że nie, no my tych wszystkich nienawidzimy. Nie, to nie jest prawda. Ruskich nienawidzimy, ale to Tak, ruskich z powodu. można. Na ruskich jest nakaz. Okej. Nie rozumiem, dlaczego można patrzeć na jakiegokolwiek innego człowieka z pogardą. Nie No. rozumiem. Można gardzić człowiekiem, który swoim zachowaniem zasługuje na coś takiego, ale nie można jakby narodowości traktować w ten sposób. To, co dzieje się na Białorusi, nie jest winą Białorusinów. To są ludzie tacy jak my. Absolutnie z tym nie zgodził. Mi się wydaje, że prędzej w wielu rzeczach mamy, nie wiem, takie nie potwierdzające się, że tak powiem, obawy, że jesteśmy, nie wiem, gorsi w jakimś stopniu albo, nie wiem, inaczej postrzegani, ale to chyba siedzi w naszej głowie, a tak w rzeczywistości nie jest, nie? Wydaje mi się, że... No nie wydaje mi się, że my myślimy, że jesteśmy lepsi, absolutnie. Raczej bym powiedział, że w drugą stronę. My sądzimy, że nie wiem, jesteśmy gorsi, bo no, nie wiem, u nas życie troszeczkę takie bardziej przypominające to na zachodzie zaczęło się dużo później. No, jesteśmy jakby teoretycznie na takiej innej drodze jeszcze, tak? Ale znaczy, nie wiem, no tak mi się wydaje, że taka mentalność może być, ale generalnie myślę, że już jesteśmy, nie wiem, na tym samym etapie. Cała Europa. To stereotypy tak naprawdę i to wszystko, nie? Gdzieś tam zakorzenione w głowie, ale w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Tak jak mówię, moim zdaniem gorsi ludzie to po prostu tacy gorsi ludzie, nie? To nie zależy od narodowości, tylko od tego, jak się ktoś zachowuje. W każdym narodzie można znaleźć gorszych. Bo istnieje opinia, że Polacy patrzą na inne narodowości, na Białorusinów z pogardą. Czy pani się zgadza?
Wie pan co, nie wiem. To znaczy ja tak nie robię, natomiast nie mogę odpowiadać za innych. І калі вам падабаюцца такія пытанні, калі ласка, падтрымайце наш падкаст. Гэта можна зрабіць праз Баймей кофе, праз Patreon і праз пералічэнне 1,5% падатка ПІТ на падкаст. І, канешне, цісніце падабайкі, пішыце каментары і распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам.